E high-end tourism, manera bo sa, ta eigenlijk un streven, lokual ku nan kier eigenlijk pa e turismo ku nos konosé ku ta diferente. Pa esei ta lokual ku den e añanan ku ta bin den futuro ta eigenlijk boga pa tin high-end tourism. High-end tourism ami ta un término hopi grandi, hopi amplio, anto semper mi ta referí na ne, pasobra for di ora ku bo kuminsá papia over di un turismo di klase, bo tin ku bai wak uno, ma bisa tambe ku for ora ku e pasahero, e turista bini Boneiru, high-end tourism ta kuminsá na momento ku pisa suela di Boneiru. Einan ya kaba e turista ya ta sinti eigenlijk loke ta Boneiru. Uno, infrastruktura. Ora ku baha for di avion, anto di kon a manda e eigenlijk e remarke den un forma di moshon pa e simpel hecho ku tabata bergonsoso pa mira no kon avion ta yega, e pasaheronan tin ku desbordá, nan ta baha avion den un palu di awa, tin ku para den un rei den un palu di awa, un yobida, anto despues ora bo mira ku esnan ku tin ku abordá ta pasa mesun kos. Awor, si bo ta propagá high-end tourism, bo mester tin bo kosnan in place. Anto e ta kuminsá for ora ku turista baha for di avion. Dos, bo servisio. Ki servisio bo ta duna? Bo hotelnan. Nan ta hotelnan di high-end tourism? Mi ke bai ban laga nos ta serio. Kua hotel akinan tin kuater strea? No tin. Dus si bo ta bai papia over di algu asina, mi ta buska eigenlijk un term pa bisa mi ke un turismo di klase, no kuminsá mes, no kuminsá pensa di high-end. High-end ta lo último. Lo último, nos no tin uno. Nos no tin ni sikiera e mindset di e servisio pa un turismo di klase. Te pa nos tin e lugánan, hotelnan, lokashonnan di high-end tourism.